Hite-hite goar ni jebata ama, dohok goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohok goar ni todi porbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Mangasahod jebata say hamonangat do ulahonota, ngok maho ale parhinalawan, karsunggul maaw di buhan ni siangari, pujiok kumaho di tonga-tonga niya kabangso, ale Tuhan, dehenok kumaho di tonga-tonga niya kamarga, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi ang mahita. Ale Tuhan debata ama namin na di banua gijang, selehom matuhami roha na tugu, nabadia, pikiran na denggan doho roha na ringgas, pasauton ulaon na denggan. Selehod dame tuhami asasonak kami mangulu, di bagasan pangodiamim. Say marsigatong tuhatam mahami maradopon salhu musunami. Seramoti, jala pargugoy mahami, mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapuji Tuhata marede mahita.
Tangihok kamu mau patiknya jebata ima natar surat di saja Samuel bidju 12 ayat 24 asal dihabiari hamu Jahoba jala diului hamu ibana di bagasan hasit tongan sian nasaro hamuna ai ida hamu magodang nai naong binaen na tuhamu ido sahatna atong rak mangidogogo mahita sia Tuhan debata ale Tuhan debata, saya pargugui mahami, mangulahon nahobar tu patikmi. Amin. Kapuji Tuhan ta marejahita. Tatopoti madosata martangiang mahita. Ali debatanami namaresi roha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami roh tujulom. Wilalahami rikok doa siniroham di salut halak pardosa. Alani ido ubahen nahupasere pami diri nami sadario di jolom. Jalahu parhatopot tami, tung najuk-juk dohami manibil sianak ka dalam munabadia, songo biru-biru na lilu. Saya unang pabali hami sia jolom, alani dosa nami aidang di halomoh roham hamatean yak pardosa, alai hamubau ni rohana dolomo ni roham. Asa mangolu, se sama salhu hage duhon nami,
Doho pangulusyon nami marhite-hite Pangulo nami nasasaday. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sepaho maasin roham dihami. Marhite-hite panidangiot doho hagugo ni Todji Parbadia. Asa tarapul si tuturo hanami majoho. Asa patun. Tigor. Jala daulat tami marpangalaho. Bayan hasangapon jiguarmu nabadiai. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Molotu ngadong manang ise na mardosa. Adong do pangodionota di amay. Ima Tuhan Yesus Kristus na tigorohay. Jala ibana do pardingganan taringot tu dosata. Alay dada hola taringot tu dosata. Doho do taringot tu dosa ni salhu portibiyom. Hasangapom ma di debata na digijang. Amen. Tapuji Tuhata Maraja Mahita. Tangihok kamu mahatanya jebata turpu epistel di minggu pawaluho dung terini tatison tarsurak mai di Heber 10 sada ayat walu sahat tuaya 10 hinorhoni haporsiado mangului si Abraham dung gijo bukas tutano si jaloon na bahen teateanan saud do ibana bukas suadong giboto si topotonna. Ay jipay maima do huta na marahujahan na hot
na pinaddean jala na pinauli ni debata. Gibaheni tubudo sian nasasadai ima inaong mate dohonon nasa torok bitang di langit, nasa kudang nirihit di topi laut, nasa dapo bilangan. Marhite-hite padok nasida si songoni, gitariason pajalahi do nasida di parsabuluan. Alay na dumenggad do dihalunguton nasidai, ima na dibanua gidjangi, gibaheni dang dihilalao debata nasida, dang dihilaw debata nasida, naulo do ibana guaron debata nasida, ay nunga di pauli di nasida sa dahuta. Ido sahatna, martua doakan na tumangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amen. Tabigimay de puji-pujian sian kor ina rabu.
Tapuji Tuhata Maraja Mahita. Samping rajaku, aku naposong ralu rajaku, sonam marohaku, Tuhan kasih. Oh samping rajaku, jaga aku di harajamu, tidur dahulu, oh mau iluton, Tuhan oluwa, natora narida, Sonam donasida biara jauh Tahatidak ko maha porsyo tay, songon na hinatidak ko ni donga sa haporsyo di sadok portibiyon, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahuba, ido ama pargugo na suhatudusan, na tumopalangit dohotano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jahuba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabi siya to di porbadia adorang sohabubuang. Ido tuhatta na tumaon na bernit di pahuman ni silatus na matetar pajal do ibana di hau pinarsilang na tua tubanwator udung ditanom na mula mangolu di hari patuluhon na manae tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatudosani di sima ibana pai mamula sogot tu tanoom, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea, ito di porbadia, jal adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot di asisan ni dosa, dohot di hatai na madok, mula mangulu do sogot daging halak naong mate, dohot di hanguluan na sorasuda. Amen. Tabigema edje puji-pujian sian remaja na poso bulung.
KBG matikting ni Huriata. Selamat hari Minggu di hita sautna. Tabagi majo sotokin titing namasa di Huriata Sadarion. Ima di Minggu 10 Agustus 2025. Minggu paluon dung trintatis do topik sai 00 do matani Jehovah tuaka nama kabiari ibana. Na perjulu pospel tabanan Hakabin Pasar Mardala Dodenggan Jala Tong Dope Panitia Pengembangan Pospel Tabanan Mardalan Dot Akanaung Tau Rencanahon Persiapan Pospel Singaraja Pe Mardala Dodenggan na dipatupa parmingguon setiap hari Minggu jam 10 sada di Secata Rindam 9 Udayana. Napapaton dan nasorang nunga di bahasa Tuhatta sadar bawa tu keluarga William Junior Latuheru inang IMR Boru Simorakir imana di hari Jumat tanggal 8 Agustus 2025 alam anasida di Jalan Raya Sesetan Gang Pakosari 2 nomor 14 Denpasar sian sektor Pitu hipasdo danak nang sona torasna. Na palimahon ruas na pidda, mulai sadarion nunga pidda siya tonga-tonga ni Huriata, ima keluarga Hona Aritonang inang Delvi Boru Pajaitan, dorsada enak kemerek nasida, na maralamat siya jalan Taman Giri Gang Jati B, nomor 3 Jimbalan, ruas ni sektor 10. Nasida pidda gabe ruas di HKBP Lipo Cikarang, Rasot Cikarang, Distrik 10 Sia Bekasi. Napa nopon temu pisah pendeta HKBP Denpasar Bali, tapatupado sadarion pemberangkatan amang pendeta Firdaus Leostar Hutasoit, nagabe pendeta di HKBP Mustika Jaya Bekasi, Distrik 10 Sia Bekasi, jala majako sekaligus pengukuhan ni amang padita Doming Judika si Hobing STH, padita HKBP Resort Cikampek Distrik 10 Alu, Jabarteng DIY, jala acara tasadarion na niluan ni amang preses HKBP Distrik 10 Pitu Indonesia bagian timur imamang padita Samuel Stopul MTH MM, tapatupa di parminggota sadarion laos tamang preses do nama baton hatan itu hata mardomu tu perpindahan ni amang pendeta Perdaus tapatupa do songon persembahan di setiap ibadah untuk tupata tunasida jalan usaha non acara sia gereja ta di patupa tong acara ramah tama di gedung sekolah minggu. Napapituhon padidion nabadia reguler di patupa di hari Minggu tanggal 24 Agustus 2025 nanang ro jala pinaginoba tu akaruas nanang padidion yanak kota boima mendaftar tu gereja manang tu situa sektor tabi. Napa waluhon nang majalo pasu-pasu perbagason titing na parjolo nang majalah para supasu perbagasom goar ni calon pengantin laki-laki Herman Gunawan Pajaitan tubuh ni yanak ni amang maringan Pajaitan nahinan tubuh ni nang Herda Boru Simajutak alamat Geraha Mas Blok C5 tahap 2 nomor 3 Batam ruas ni jemaat HKBP Bethesda Resort Batu Haji Lama dohot nanaing calon pengantin perempuan berburu warna sodang boru sedabutar yang lakonnya mata Rajudin sedabutar dot inang misi boru purba naro jalan Dukusari Gang Kaliasem Sada nomor Sada Denpasar ruas ni Huriata HKBP Denpasar jala
partupulun nunga di patupa na di hari Sabtu tanggal 10 Agustus 2025 di HKBP dan Pasar Resort Bali. Pasu-pasu perbagason na yang di patupa di hari Sabtu tanggal 20 Agustus 2020 masuk pukul sia wita di HKBP dan Pasar Resort Bali. Tatangnya koma angget mardalan sudi acara. Na pasiahon PA ni kaum ama di patupa di hari Rabu tanggal 10 Agustus maringanan di gerejaon masuk pukul 10 sia 30 na ninuon ni amang padita doming si hobing STH doho topik sia Galatia 5 ayat 10 saat 15 di Palua asa masih haholongan. Jalan Nagabi tuan rumah di PAI ima sian ama sektor 5 sektor onom do sektor pitu. Pinangido mga tu sudi ama boy madohoti PAI. Na pasapuluhon partangan rumah tangga di Huriata di Patupa di opat inganan opat sektor na parjolo di sektor 2 di bagas ni keluarga en Marbur Inang en Boru Tabunan alamat Jalan Tukat Pancoran 2B nomor 24 Panjar dan Pasar. Na paduhan di sektor 4 di bagas di keluarga JB Lubagaul Inang RT Boru Situmorang alamat Jalan Letda Tuan Tular Barat nomor 4 di Warung Sopauli. Na patuluhon di sektor 8 di bagas di keluarga Nyonya Sidauruk Inang K Boru Sihobing alamat Jalan Kresek Gang Ikan Arwana Beonom Sesetan dan Pasar Selatan. Dohot di sektor Sia di bagas ni amang keluarga S Tumorang Inang BU Borusia Haloho alamat di konsistori Gereja To di Patupa Jalan Patupa do di hari Jumat tanggal 5 Agustus 2025 masuk pukul 10 sia 30. Napa 10 sadahon so naung mardalan minggu na salpu Tapatupa tong pengumpulan dana bahan ucapan syukur melalui amplop ima tu pakta tu pesta huria. Jadi diganti hodo tu minggu depan untuk sadarion. Na pas 10 dahon mulai tema tu akar ruas na boy mga leon roha menyubang tu akar bunga altar di huriata sadarion. Na pas 10 tuluhon dalam rangka perayaan hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia na pawalupuluhon di hari Minggu tanggal 10 Agustus nangro jam 10 wita maringanan di huriat tahun Tapatupado songon menyanyikan lagu Indonesia Raya jala do tema bersatu berdaulat rakyat Indonesia Indonesia maju. Nomor 14 Parhaladu di hurata nang patupahon rapat evaluasi program dot anggaran tahun 2025 dimulai hari Kamis tanggal 21 Agustus nangro mulai masuk pukul 10 wita maringanan di konsistori. Mardomuntusima pidangidu tu sude dewan koinonia marturia do diakonia asa patupahon laporan sesuai dengan laporan pertengahan semester ni program huriata. Na sa plimahon nunga di patupa besuk tu huriata tu ruas huriata ima sonorobis si majutak anak ni amang WM si majutak do inang borusenipar naking jam 7.30. Mangido tolong mahita sauna asa martangyang meta tu akaruas dari bagasa parsahiton ima amang situa El Sibulon ibetota Kristi Boru Tarihoran dohot sonorobis si majutak. Mengenai laporan keuangan Boy Mata Bereng di Warta Naung di Pasat di situa sektor di WA Grup Tabi melutung adong kana salah panuratan manang akagoar mangido mapa mi jala tapature mah do denggan asa tu denggana di aranang ro. Parpudi mah sude parhalado ruas durata pasahaton selamat ulang tahun hatutubu dot Pardongas sarupeon tuaka ruas na barong tahun siang tanggal 10 Agustus 1 tanggal 10 Agustus 2024 jalahatan debata nama kuling hamu di energian pesalman 10 dan 10 sai pamahapokku do ibadah
sarimatua jala patiradokudo tu ibana hatuauku. Sonima manginang titing namasa di hurata lasa minggon, tatangnya koma angget mardala sudi aka program hurata di bagasan lastiroha, horas madihita. Tabigay maedje puji-pujian sian kor ama.
pasaha peliata tu jabata hu marajahita. Di dalam buat
Damai ni debata na sumurung sian saluhut roha, ima mengeramoti ate-ate dohot pikiran munah, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Kuriana hina holongan di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus, tatangihon matur pugjamita di minggu tasadarion, Minggu pawaluhon dung Trinitatis, dienet sian pesalmen manang kitab Mazmur, bidu 33 ayat 12 sahatu ayat 22, sonom maridok takasma tapai hutihut. Martua ma bangso na mardebatahod Jehovah, bangso na pinilitna laho ainonna. Manatap-natap do Jehovah siap banua gijang marnida jolma manusia sudena. Manatap-natap do ibana sian ojahan ni habang sana do paksude pangisi ni tanoon. Ibana do majadihon rohana sida sudena. Dia toy do sude pabahenan na sidai. Dada hina deak ni parangan pamunakor raja. Dada hina tibul ni gogo paluahon na begu. Pangalecem do nang hoda panupahi. Jaladang hina tibul ni gogo na paluahon ibana. Idama. Sai 00 do mata ni Jehovah tuaka na makabiar ibana. Aka na makalunguton asini rohana. Asa dipalua tod dinasida sian hamatean. Jala dipangulu nasida di haleon. Sai di halunguton rohanami do Jehovah. Ibana do panupahi do lobu-lobu nami. Ay mga sahon ibana marlas ni roha dohami. Marhapo sa tuguarna na badiyay dohami. Say pasonggop maasin ni roham tuhami ali Jehovah. Hobartu pagkalungutonon nami diho. Ido sahat na. Jala topik ni mingguta. Sai 00 do mata ni Jehovah tuaka na makalunguton ibana. Ido
saatna. Uriana hina holongan di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus. Haporseaon makka porseai manang jut-jut tapake saya dapat dohan iman. Ya. Seorang kapten kapal tua bernama Elias menerima sebuah perintah dari sang raja untuk berlayar menuju sebuah pulau yang tidak ada dalam peta. Seorang kapten mendapat perintah untuk berlayar ke sebuah pulau dan celakanya pulau itu tidak ada dalam peta. Hanya diberi sebuah kompas tua dan pesan, ikuti arah kompas ini, jangan tergoda pelabuhan lain, pulau itu akan menjadi rumahmu. Tabudu begion. Lama nemar layar. Unang tergoda hotu habirang hotu siamun. Totu bolu somu do akka pelabuhan nauli. Alai unang maradi ho. Paima so sahat tu inganan si tujuan. Tabudu begion, tetapi kita pasti yakin di tengah-tengah pelayaran itu pasti banyak dinamika, pasti banyak godaan. Mungkin ketika mereka melewati sebuah pelabuhan, mungkin anak buah kapal mengatakan sudah kita berhenti di sini saja, karena kelihatannya indah, karena kelihatannya luar biasa. Mungkin mereka akan mengalami badai, mungkin mereka akan menghadapi gelombang, ombak yang tinggi dan lain sebagainya. Perjalanan pasti penuh dengan tantangan, badai, mungkin kekurangan bahan makanan sehingga kelaparan juga mengancam dan terkadang pasti keraguan akan tiba. Banyak pelabuhan indah terlihat, tetapi mereka, Elias secara khusus sang kapten yang menerima perintah, menolak berhenti sehingga pada akhirnya tiba di pulau yang indah melebihi segala bayangan mereka. Sesungguhnya manginang dan adik-adik naposo bulung, demikianlah hidup. Iman tidak selalu jelas arahnya, tapi pasti indah di ujungnya jika kita berpegang pada kompas ilahi. Sonido haporseaon, dan apalata boto boa proses naikot tabolus, alai sada pakirimon bahwa di ujungnya pasti akka nauli. Alanido nak kining didok perpesalmeni mertua ma bangso namar debatahod Jahoba. Berbahagialah bangsa yang Allahnya adalah Tuhan. Di Ibrani nak di Heber nak di Papua di pasunggul hotu hita sadagoar Abraham. Kita tahu latar belakang Abraham. Alkitab mengisahkan kepada kita, pergilah ke sebuah tempat yang akan kutunjukkan kepadamu. Yang ada hanyalah perintah. Soal kemana, dang di Papua dope. Soal sadia leleng, dang di Papua dope. Soal ahasia dopan, dang di Papua dope. Logikana, molo adong namar suruh hita, lao joho, tu dia, tu ingana si tujuan, saya dia leleng, mamerengan nom mak, ningon, somal natahe ahad walusta, manang logikana ahad walusta. Ana marsai doroho ngaho maduru la sui Papua tu dia. Logikanya kita akan berbicara seperti itu. Logikanya kita akan menjawab seperti itu. Karena bagi kita ketika kita disuruh, ketika kita diperintahkan jelas kemana, seberapa lama perjalanan, dan tentu juga kalau boleh gambaran tempat itu sehingga kita dapat mempersiapkan diri. Tetapi sesuatu yang luar biasa dari Abraham ialah dia meninggalkan kampung halamannya, dia meninggalkan sahabat-sahabatnya, dia meninggalkan tempat yang indah pada masa kecilnya, dan dia akan berangkat ke satu tempat. Dan luar biasanya Alkitab mengisahkan
Abraham diberkati bukan hanya karena tanah Kanaan itu indah, tanah Kanaan itu subur, tetapi Abraham diberkati karena ia hidup di bawah pemerintahan Allah. Marha porseao tu debata. Ingot amanginang Abraham di pasu-pasu dada ala niha suburon ni tano Kanaan, alai ala niha satiao doa porseao ni Abraham tu debata. Itu yang membuat dia diberkati. Ala nido diterupuk pasal menakidingani jod do jolma hita portibion mengukur pasu-pasu marhite-hite ahanadong dihita, marhite-hite keamanannya, marhite-hite hagugoon ng hahipason. Alay dilehon parpesalmen waing sada warna baru, bahwa berkat yang sangat luar biasa ialah sejauh mana kita hidup bersama-sama dengan Tuhan. Karenanya dalam kehidupan keluarga, dalam pekerjaan, dalam pelayanan, ukurlah berkat bukan dari banyaknya apa yang kita terima, tetapi sejauh mana kita konsisten hidup dan berjalan dengan Allah. Kekonsistenan taido, karena pada akhirnya nanti ketika kita konsisten sama seperti pengalaman Abraham, sesungguhnya demikian pengalaman orang percaya sepanjang zaman. Karena Allah yang kita sembah bukanlah Allah di dalam zaman ini saja, tetapi Allah yang kita kenal sejak Abraham, Ishak dan Yakub. Abraham taat tanpa tahu tujuan geografisnya. Jalai manakung di pasunggul homuse hamuna kamang dotinang di pesalmeni berak kita madada ayat 10. Dada hinadea ni parangan pamonakor raja, dada hinatibul ni nagugu paluahon nabegu. Keselamatan tidak datang dari kuda perang atau dari strategi manusia, tetapi dari pengharapan pada kasih setia Tuhan. Heado hita tahema berencana di bagasanguluta pasti hea. Heado tabain alternatif A, B, C, D pasti hea. Alai jujut dumanang olodo tanpa dang tasadari alternatif A, B, C dang merlaku, nah muncul justru D, E. Jauh dari yang kita pikirkan. Dan disitulah tanpa kita sadari sebenarnya ada tangan yang tidak kelihatan yang tetap menopang kita. Ada tangan yang tidak kelihatan yang tetap menuntun kita. Ada tangan yang kelihatan yang tidak kelihatan yang memampukan, menguatkan dan memberi pengharapan pada kita. Alani haporseau memang dadalaho mamagohon ilmu pengetahuan. Iman bukan mau meniadakan pengetahuan kita. Iman bukan mau meniadakan otak kita. Tapi iman melampaui segala akal, melampaui kemampuan manusia. Karenanya iman bukan hanya percaya pada Allah, tetapi bagaimana kita menata kehidupan kita sesuai dengan janji Allah. Meski terkadang logika dunia mentertawakan. Tung pesipata dang masuk akal, aidang masuk akal sinoa pajongjong parau diduluk. Nabi notoni jolma jalan umum pature kapal badi topi pantai. Kan itu. Alai hasatiau ni mana itu paluaho ni mana? Tungpe di parekeli. Karena godaan terbesar bagi manusia ialah ketika dia sudah mampu, ketika dia sudah merasa kuat, maka acap kali manusia itu bersandar pada kemampuan dan kebolehannya. Ingat dalam Kejadian 11 dan 12. Mulai dari Kejadian 9. Bagaimana Nimrod dan kawan-kawan merasa mampu, merasa boleh. Maka ketika dia merasa kuat, ketika dia merasa mampu, apa yang dia katakan? Marilah mendirikan menara yang tingginya sampai ke langit, supaya kita sama seperti Tuhan naik turun. Tapa jongjong mapalas-palas,
Sia tano saat tu banua gijang asadus hita dohot debata. Godaannya asadus hita dohot debata. Tapi apa yang terjadi? Ketika Tuhan melihat itu, maka ia mengacau balaukan. Dang pola repot. Holan sakalima doi bayat debata. Tang masih atusan. Tang masih botowan. Dia mengacaukan bahasanya. Maka amanginang jonok do dang masih atusan dohot masih atukan. Holat dang masih atusan kecenderungan na masih atukan nama. Itu yang terjadi. Alani rekod do na masih atusan. Kan itu. Tetapi godaan terbesar manusia ketika dia merasa mampu, ketika dia merasa kuat, maka dia ingin sama seperti Allah. Maka selanjutnya dalam kitab Nabi-Nabi juga kita temukan bahwa dosa umat Israel ialah ketika dia merasa kuat, ketika dia merasa mampu, dia tidak berlindung lagi kepada Allah tetapi berlindung pada kereta-kereta kudanya. Dan akibatnya ini yang membuat mereka harus terbuang kembali untuk kedua kalinya ke Babilonia selama 70 tahun. Sepatai do godaan terbesar. Tu hita jol masa tu sonari ido, apalagi mula sonai panggar hita. Sona yang kak sautik, ay memang amaniaha, mula diurut sian peparan yo putah, memang ho nama, mulin na, dimaksud muisir pe horoa, torningon do. Kecenderungan ni, boi mabak kita madabu tu bagasan dosa. Ya. Alani do rekod pangaraja yon nidiri, songne denak ngani. Dilehot debatado, tuhita, pangaraja yon nidiri, dada toddi hata huton. Pesan ni Paulus tus Timoteus alaina tu makkas dipo dan Raja Salomo di kitab Amsal pasal 16:32, orang yang sabar melebihi pahlawan, orang yang menguasai diri lebih hebat dari seorang yang merebut kota. Tang mungkin prajurit merebut kota, pasti perwira. Tetapi orang yang menguasai diri dikatakan lebih hebat dari seorang panglima. Buah ala nagagal do hita mangaraja dirita, sipata gabero kamarah tu hita. Puasa ro kolesterol, kan nagagal do hita menguasai dirita, songon natabu ni pangan. Puasa ro darah tinggi horoa, nagagal do hita menguasai dirita, songon natabu ni pangan. Puasa ro horoa, puasa tibbo horoa gula, kan nagagal do hita menguasai dirita, tabu ni pangan. Sudah kan itu. Sudah ka dalam tanda petik sahid naratu hitai ala nagagal do hita menguasai dirita. Karenanya orang yang sabar menguasai diri, orang yang sabar melebihi pahlawan, orang yang menguasai diri lebih hebat dari orang yang merebut kota. Kuasai diri. Saat Tuhan memanggil untuk mengambil langkah iman, maka jangan tunggu peta lengkap dulu, tapi yang perlu ialah pastikan kompas iman kita mengarah kepada Dia. Holani dunarikot. Pastikan arah kompas kita mengarah kepada Tuhan. Kalau di tengah-tengah dunia ini banyak tantangan, iya. Kalau di tengah-tengah dunia ini banyak pergumulan, iya. Kalau di tengah-tengah dunia ini banyak kesulitan yang harus kita hadapi, iya. Tapi jangan pernah berpikir Tuhan jauhkan aku dari pergumulan, jauhkan aku dari kesulitan. Dang mungkin nih. Hola sada do asamaradi akka parukilon doho si pikira siya kita, tikimar hua hita. Dung rest in peace. Paling di sini. Alai selama mangulu dope pasti adong. Nah tetapi luar biasanya diberikan kepada kita kemampuan, kekuatan, dan jaminan penyertaan. Dakya ditadikon sahalakta. Tuak kadongan penggemar di Liverpool, Peter Takas doi boto, you are never alone. Mazmur 121 ada sesuatu yang sangat luar biasa di sana. Dia menyaksikan imannya bukan ketika keadaan tenang, tapi dia menyaksikan imannya di tengah-tengah banyaknya godaan yang mengajak dia untuk mempercayai ilah yang lain.
Idok di pasal men 120 ada. Sai mangaranapi do mataku do pakakaduluk. Sia dia do ulaning ro pangurupiot duau. Pangurupion holan sia debata namanopa langit do tanoon. Aku melayangkan mata ke gunung-gunung, dari manakah akan datang pertolongan. Pertolonganku ialah dari Allah yang menciptakan langit dan bumi. Matahari tidak akan menyakiti engkau pada waktu siang atau bulan di malam hari. Kenapa dipakai? Ada dua benda cakrawala yang dipakai di situ. Karena pemahaman pada saat itu yang menentukan perjalanan kehidupan seseorang ialah benda-benda cakrawala. Iban naidok dang doiton ni mataniari hoarian manang bulat di borngin nai alamat cai gogo pemahaman ni jol matiki na mangalehon gogo na mengarahkan ialah benda-benda cakrawala, bintang dotakan asing paing do ilmu falak kan itu dipahami jolma ilmu falak kainang amang tiki posohamu adong do majalah somalna di majalai adong do horoskop di ngotamu deh kan Sagittarius, Libra, Virgo do takkan asing jala tiki poso tahe lomo do rohamu nama jahon lomo sipata ibae madisi kesehatan membaik nak keuangan makin membaik hape nang golip perdangarong di katong nak kan itu asmara makin dekat dengan si dia, habis baru putus do PH laki. Akai mai bae di situ kan. Ima ilmu falak, ima horoskop, ima ilmu perbentangan. Yang pada zaman itu sangat banyak digandrungi dan dipercaya orang. Tetapi di tengah-tengah pemahaman yang demikian, godaan yang demikian, pemazmur mendeklarasikan sebuah imannya. Dia tidak mudah terpengaruh, dia tidak gampang terpengaruh, tapi justru dia mendeklarasikan imannya. Pertolonganku ialah dari Allah yang menciptakan langit dan bumi. Pangurupion holan sia debata namanopa langit do tano. Karenanya di tengah-tengah tantangan iman itu, di tengah-tengah godaan itu, justru sebuah pengakuan iman yang sangat luar biasa yang terlihat. Kenapa? Karena dia menyadari satu-satunya yang tetap menyertai, memampukan, menguatkan hanyalah Allah yang menciptakan langit dan bumi. Karenanya bapak-bapak orang percaya seperti yang dituliskan Heber manang Ibrani nakining tidak pernah menganggap bahwa dunia ini menjadi sentral akhir, tidak. Karenanya di kitab Ibrani tadi yang kita baca, dia mengarahkan kita ke kota yang akan datang. Mereka tetap menganggap diri sebagai orang asing, sebagai pendatang. Mereka mengakui dunia ini bukan rumah terakhir mereka. Makanya dalam Mazmur di pasal menakining kita menanti-nantikan Tuhan, Dia penolong dan perisai. Mengingatkan setiap orang percaya, jangan sampai tertukar antara pelabuhan sementara dunia ini dengan rumah kekal. Semua kenyamanan dunia adalah transit, tujuan kita adalah kota yang akan datang. Dalam Kidung Jemaat Yamuger, ada dosa ada judulnya di nama cerita bu, ada kota yang indah permai. 266 terjemahan buku Ede Sadahuta nama Cayuli ya. Dalam Ibrani tadi Heber di Papua Tuhita kita menantikan kota yang akan datang, dan di kitab Mazmur yang kita baca kita mengajak kita menantikan Tuhan, Dia penolong dan perisai kita. Amanginang menarik don ala jod do hita lupa hira Purtibion tujuan akhir ninggolutta. Padahal dalam perjanjian baru Paulus begitu luar biasa menekankan dalam 2 Korintus 5 ayat 1 dia katakan, ketika kemah kediaman kami di bumi ini dibongkar,
maka bagi kami tersedia suatu tempat yang tidak diperbuat tangan manusia, tapi tangan Allah sendiri. Dina tanggal bagas parlape-lapean nami nasiat tanoon, adong madihami sada inganan naso pinaulini jolma, alai pinaulini debata. Di hata Batak dipakai terjemahan parlape-lapean, di terjemahan bahasa Indonesia dipakai hata kemah, tenda. Tentu parlape-lapean atau kemah atau tenda bukanlah sebuah bangunan permanen. Itu melambangkan pengembaraan, itu melambangkan perjalanan, itu melambangkan bahwa kita akan next step, melangkah berikutnya untuk sampai kepada garis akhir. Alani molo dilihat debata kesempatan tuhitan waing iko gabe pasu-pasu alai huhut taingot dada si inganan si sonari inganan perpudi dihita alai na mardala dohitan waing menuju sentral akhir perjalanan ningguluni jolma. Tetapi ketika Tuhan mengizinkan kita hidup, mari berkarya, mari menjadi pembawa kebaikan, mari menjadi tetap sebagai pelita, bukan sebagai tukang cerita. Itu sesuatu naikot tarida di tonga-tonga ninggulu si ganupare. Allah holat tu jolma do di lehon penugasan. Di sini HKIP jelas do, gabe pasu-pasu tu sadok portibion. Menjadi berkat bagi dunia. Itu diambil dari kitab Kejadian, pengalaman Abraham. Nah, lalu tu mana boy painota to tu dang dos sarupa talenta nabi nani jol na nilehoni debata tu jolma. Marasing-asing. Tapi jangan pernah memungkiri berkat atau talenta yang telah kau terima dari Tuhan sehingga engkau meniadakannya, tidak. Tapi apa yang dapat kita lakukan? Walaupun itu sederhana, walaupun itu kecil, tapi mungkin itu sangat berguna bagi orang lain. Mungkin orang lain hanya membutuhkan senyum dari wajah kita, karena setiap orang bertemu dengan kita, atau jangan-jangan orang malas bertemu dengan kita. Ala buhita song buhiku jam 12 terus tegang. Mungkin senyum tado na dihaperlu hojol macam kita. Mana yang bisa kita lakukan? Karena sederhana kok. Yesus kan tidak muluk-muluk. Dalam Matius 5 sampai Matius 7, Yesus tidak muluk-muluk mengatakan, kamu adalah garam dunia. Hamudo sira ni tanoon. Ang muluk-muluk sudah do hita mana da sira. Datuk kata perlakuhon khusus sira da. Sudah do macai madok macai marguna do sira toho. Toho. Alai tungpe sudah hita madok macai marguna. Datuk kata bae songonon alamat cai marguna situ tu doon dungi tu horom mas toples na bagak na macai harga inganan nyon bae nom mapita-pita nyon dungi di bae mau di ruang tamu sebagai pajangan dak yai alai inganan nyon toples nyope marbiro ngotik-ngotik di pojok ni dapur-dapuri mai jonok tu kompori ido. Tapi kita harus akui ketika itu tidak ada, maka saya rasa hambar. Sesungguhnya demikianlah kehadiran orang percaya. Mungkin dodang dianggap halak kita. Alai dohonon ni halak matuhitan yan. Holar roh hita tu si ngaro bay mana bah anggota banama las ni rohatta. Alai molopolai dok kalak tu hita ngaro ibana tapahohom ma anog gay marbadai ngaborati. Apalagi pas di ujung dahaduan, sotong idoko kalak tuh hita songonon. Gudang do memang si ingoton siya namat tahun alai tuk suarong do si tiruan. Molen dah, anggoy borak meto. Iko dohonon ni halak manyan haduat tuh hita, gudang si ingoton dohot si tiruan. Ala memang hamudo sirani tanoon. Selagi Tuhan mengizinkan kita, mari berkarya, mari berbuat. Mari melakukan yang terbaik. Dan di tengah-tengah tantangan yang ada di sekeliling kita, mari memegang apa yang kita imani, yang kita percayai. Jangan sampai mata kita tertuju kepada pelabuhan sementara, sehingga kita meninggalkan rumah yang kekal. Tidak, tetapi mari sembari berjalan menuju rumah kekal, kita menjadi berkat
terhadap sesama. Ketika godaan datang, ketika tantangan datang, ketika kesulitan datang, itu tidak melemahkan kita, justru itu semakin menempa kita menjadi orang yang kuat dan tahan uji, sebab pelaut tangguh tidak pernah dilahirkan oleh danau yang tenang, tetapi pelaut tangguh dilahirkan oleh badai dan gelombang. Pengalaman tati kimek pesongoni do kan akadongan akamanginang nasanga di bona pasugit serba terbatas, maka keterbatasan kita membuat kita menjadi orang yang kreatif. Datung adong dope mobil-mobilas songos sonari remote control daung. Alai ala terbatas do meam ujung na tumbuh kreativitasna dibuat imana sangkar, dibuat imana tolong, dipaturai mana mobil-mobilan. Ala dao membuat aek dan mungkin holan berangkat atau songonon tumbuh kreativitas, maka dia membuat roda, dia bikin kayu, maka dia lebih gampang mengangkat air. Keterbatasan justru memunculkan sebuah kreativitas yang sangat luar biasa. Karenanya ketika menghadapi tantangan jangan menyerah, tapi justru itu akan menguatkan dan memampukan kita dalam perjalanan kehidupan. Mari mengukur berkat dari hubungan kita dengan Allah, bukan dengan apa yang ada pada kita. Mari mengikuti kompas janji Allah, bukan peta dunia. Mari mengarahkan hati pada rumah kekal, bukan pada pelabuhan sementara. Memang itu sa gajang-gajang ni titelta saunari, haduan titelta sarupa do. Tar 50 tahun lain do honon nidongan matuiba padita Samuel Sitopul nahinan, inna kan. Jalai do julna tar 50 tahun lain beto. Jala julna sarupa do hita haduan nahinan sudi. Kan itu. Karenanya jangan bersandar pada itu. Haduan buape jago ni mobil ta sonari, haduan perpudi sarupa do mobil ta sude kereta jenazah sarupa do haduan. Buape ni bidang ni tanot ta sonari, haduan sarupa do sude tanot ta 2x1 selesai. Buape bagak tanwaeng, buape ulit tanwaeng, haduan sarupa do sude hanya wajah pucat pasi yang menakutkan. Sama. Kenapa? Karena hidup itu seperti bunga rumput, kata 1 Petrus. Ketika siang dia mekar, ketika sore dia akan gugur, dan itulah kehidupan. Tapi di ayat 25-nya diberikan keterangan, ainamian rodi salideng nililing nado anggohata ni debata. Tetapi firman Allah kekal untuk selama-lamanya. Di hata Latin na idok verbum deimanet in eternum. Alani tiup ma nama noktong. Karenanya menginang di tengah-tengah perjalanan kehidupan, mari kita syukuri apa yang kita terima, kita tetap memegang Dia, bersama Dia kita meraih masa depan, tapi bukan dunia ini sentral akhir kita. Karenanya ada tugas kita di tengah-tengah dunia ini menjadi berkat, dan pada akhirnya nanti kita akan mempertanggungjawabkan semua apa yang kita perbuat. Anak-anak muda, di zamanmu ini tantangan semakin banyak, tapi jangan pernah menganggap bahwa beriman itu sesuatu yang ketinggalan, tidak. Beriman tidak pernah ketinggalan zaman. Justru iman itu melampaui segala zaman. Ingatlah, Yesus Kristus tetap sama hari ini dan sampai selama-lamanya. Kerajaan-kerajaan boleh datang dan pergi, tetapi ada satu hal yang abadi, yakni Yesus. Kalau semuanya memiliki keterbatasan, kalau semuanya ada zaman dan waktunya, tapi ada satu hal yang melampaui segala zaman, yakni Yesus Kristus. Itulah pegang, itulah yakini, itulah percayai, dan bersama-sama dengan Kristus yang melampaui segala zaman itulah engkau menggapai masa depanmu. Karenanya Amang selalu memesankan 3 hal.
Unak keamorot hapor siyaumi. Jangan pernah berubah imanmu, never change your faith. Dan yang kedua, jangan pernah merasa cukup, jangan pernah merasa pintar, tapi upgrade your knowledge day by day. Tabay parbino tuammu terus. Jalan apa tuluhon, care, kepedulian, care to another. Ala sahih ni jolma di zaman modernon, ima berpusat pada diri sendiri, myself, selfish, ukurakku do, gabe ukuran halak. Tapi sekarang firman Tuhan katakan bukan ukuran kita, tapi sesungguhnya ukuran adalah firman Tuhan. Alani miliki kepedulian. Jangan sampai 3 kali dipanggil mama, dipanggil bapak baru jawab. Ndak. Ala kok terus headset iparbinegian, nah iman yang saya ini colmate. Jadi anak-anak muda, Tuhan memberikan kita, menganugerahkan kita telinga untuk mendengar. Kenapa jadi kita tutup pakai headset? Enggak. Sekarang ubah. Pada saat-saat tertentu aja itu pakai, tapi keseharian kita ialah Tuhan memberikan kepada kita telinga untuk lebih banyak mendengar. Dungi maka tahun. Unang gumodang maka tahun daripada mabigi. 2 parbinegian sare do pamangan. Jadi konung ringgas dari bama BG daripada maka tahun. Jalalaus di bagasan sedarion, pabor hatota paditata laho menguduti tugas ne baru. Sian gudang ni jolma namar mingguon naringgas dondo yang marminggu manang na pabor hato paditana viralod do naraku sian nakining. Ala molo manghito viewers na ini kon gudang do piona deh. Ala itung dia pe di dia pe manang sadi hari pe mula do hita tu pajo ni nakining. Iya, ketika Tuhan memerintahkan kita sama seperti Abraham, tabu do pe hita. Jelas do pe dahulu pendeta fungsional di HGIP Denpasar Resok Bali, sekarang pendeta fungsional di distrik Bekasi. Nah, Abraham kan daung lao maho tutano si patuduok kutuho. Molo tajalo no enges kasonia do no tatu terpusata tenorakku do. Lain utama ima. Mari tetap melakukan tugas panggilan kita dengan sungguh-sungguh. Karena pada waktunya kita akan mempertanggungjawabkan itu kepada sang pemberi tugas pelayanan itu. Alani di pasu-pasu debatama padita Firdaus di ngaran baru doh inang na baru tuluari 2 hari mang tuluari teh. Alana anak kining masuk atar sauna sing parekelnya kapunguanina do takana sing enak kining. Alana pasti patari daun holong ni roha doi. Alani Tuhat tama mangaramuti hamu. Soalnya nang pandita doming. Selamat datang di Resort Bali, di Pargogoi, Jala di Patau Tuhatta, Laho Mangulahon, Ulaon Pakkobasion. Ulaon Pakkobasion. Catatan, Ulaon Pakkobasion ni debatado nataula di tonga-tonga ni Huriana. Alani ikut debatado na marsangap, dadahita lao marsangap. Amen, martang yang mahita. Mauliate rohanami di ho Tuhan disaluhut dengan bahasa dohot asini roham. Di loas sohami di arina pinar badian mon marpungu marsaur pasahaton di pujian nami. Alani ali Tuhan jalo mapamujian ni ruas ni huriam. Jalamolo nunga di dongani ho nasida mangulahon aka ulaonna. Unang alang asidot holong ni roham. Saile homma kapasu-pasu male Tuhan tuganup keluarga ruas ni huriami. Homa nama masu-masu. Homa nama dongani. Homa nama guguyhon. Huhut homa ale Tuhan napa posor roha doho pikiranna. Mangalakahon aka lakana. Molo adong aka ruasmu nadi bagasa parsahiton. Tangamu nasun gugui ma ale Tuhan pamalupon aka sahit. Alan itu homa hupasat hami. Aka dan ame met
loas mana sida sibur-sibur magudang di bagasan pangaramotion ni tangammu. Karena marsikola di parbisukiho di ramotiho oleh Tuhan. Toppama akayanakon remaja naposobulung gabe remaja naposobulung namar haporsiahon namar parbinotoan huhut adong holong niroha tuaka natinoppa. Pasu-pasu ama ina di tonga-tonga ni keluarga ihot di bagasan holong nama siha holongan ganup keluarga merhapo satuho guk lulas niroha ganup keluarga le Tuhan saroha ama ina marmudu-muduhon aka dana napinasahatmu jalamolo adong aka keluarga nama kasih holi hagabeon homa le Tuhan na mangalusya katang yang nasida aisyan hodo mual ni hanguluan. Pasu-pasu akana tua-tua naung sap uban si majujungna loas makana tua-tua marlas niroha marnida akka poparanna jaladang marnaluja kana tua-tua mamudai manang yakon akka poparan na pinasahat mutu nasida homale Tuhan mangalehon gugu nang hahipason tu akkana tua-tua pargugui jala papos rohan yakan na mabalu tuk dohole Tuhan manarihon aka ngulu nasida alani papos rohani akan nababalu jala homa na manarihon nasida aliamang nabasa pake ngulu nami manarihon akan na memet kana gali kana sumardiha-diha gabe habauran ni pasu-pasu ma ngulu nami marsada-sada alani tu homa hupasat hami huriam di ingananon gabe hataridaan ni pamatang ni Kristus mali Tuhan huriam di ingananon pasu-pasu akka parhaladuna, pasu-pasu amang inang situa, pasu-pasu akka keluargana, lehon las niroha diaka keluarga di peparan yaka amang inang situa, asa las rohana sida marhobas. Ali amang nabasa tuhoma hopasat hami perdalan ninggulu nami, kana posom nalaho pasahato baritami, homa na patauhon nasida. Calo matangiang pamujian nami, di bagasan Yesus Kristus mertang yang hami tuho. Amin. Huhut maredda hita tapasaha ma pelea paduahon. Batata nadi
Tuhan terjemai Ramang oloi hatana Dina sabangsoi Lapor seanino Partinan dani Paduh ketirimon Nang hawalangoni Paduh pakirimon Nang hawalangani Nita dari batata Nairi badai Rabit metang rabangan Dina sabangsawi Dang magulo asona Naksada siani Bitu kudus sudena Tuhan senangadi Bitu kudus sudena Tuhan senangadi Uriana hina holongan taudu tima tu acara paborhaton dohot majakon perdita fungsional di Huriata HKBP Denpasar Desot Balion Pos Roha Rap Mahita Amanginang Tarlungobi Haang Kina Posobulung Pai hut acaraon sahat tu narap tapaujungan non sehingga di natapaujungan non mula kita saluhna di bagasan Lasni Roha. Marede hita 650 sada ayat sada. Urianahu haholo hami Nabila jong-jong itu hatai Tunda selupa siang roh nabi Beriai dohot ruas nai Dina sahasusah Tokom doi mana Magugope Akagalubangi Tuhan Tanuna Panema koni Berdua menahut itu Sadario Paborhato Tama Pandita Firdaus Leostar Hutasoid Sarjana Teologi Manguduti Pakobasionna Tuinganan Naib Baru Taha mulate homma tutuhata Sudi Pakobasionna Sida Nasailaon di HKBP Denpasar Resok Bali Distrik Sapulupit Indonesia bagian Timuron Hobartusi tabegi majolo surat keputusan ketetapan Nepurus HKBP Taringok tu perpindahan Nasida. Surat Keputusan Ketetapan nomor 433 garing PDT garing SK garing 03 garing 2025. Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di PA Raja Tarutung menimbang tugas panggilan pelayanan sesuai dengan Alkitab, Konvensi HKBP, dan aturan-peraturan HKBP, mengingat aturan kepersonaliaan HKBP
2023 dan PPKU 2023. Memperhatikan tugas rapat pimpinan HKBP tentang mutasi pelayanan penuh waktu. Dengan doa memutuskan menetapkan nama Pendeta Firdaus Leostar Hutasoit STH, nomor induk pegawai 201-1-04-09-19-21, tanggal lahir 4 Mei 1989, jabatan lama Pendeta Fungsional HKBP Resort Bali, Distrik 17 Indonesia bagian Timur, terhitung mulai tanggal 1 April 2025 menjadi Pendeta Fungsional HKBP Resort Mustika Jaya, Distrik 19 Bekasi, dengan ketentuan: A. Menjalankan tugas pelayanan seturut dengan firman Tuhan dan senantiasa menghidupi Poda Tohonan. B. Dan seterusnya. Petikan: surat keputusan atau ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan Sekretaris Jenderal HKBP dan seterusnya, serta Parhalado HKBP Resort Bali. Ditetapkan di Pearaja Tarutung pada tanggal 27 Maret tahun 2025. Huria Kristen Batak Protestan Eporus, Pendeta Dr. Victor Tinambunan MSD. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni Tod di Porbadia. Hupa borhat mahamu Pendeta Firdaus Leostar Hutasoit Sarjana Teologi, Sian HKBP dan Pasar Resort Bali, tu inganan pakubasyo muna naib baru. Sai di pasu-pasu tu hatama kapakubasyo muna na selaon di huriaon. Jala di pargugui huhut di patau mahamu di pakubasyo muna naib baru. Amen. Martang yang mahita. Ali debata amanami raja ni huriai. Mauliate marohanami diho ala naung di luas ho na posom Pendeta Firdaus Leostar Hutasoit makobasi huriaon na sailaon. Pasu-pasu ma pakobasyon na sida bayan sangap di goarmu. Jala pargugoy mana sida di na manguduti pakobasyon na di nganan na baru. Sai urupi pargugoy jala patau ma kana posomi makobasi huriam. Asa marsangap ho di saluhu panggulmi ni huriam di luaton. Laos pasu-pasu ma nang huriam sa resoton. Toktong marhasa daun, laho manidangi di tonga-tonga ni luaton. Mau liate madiho di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mared dehita laos mulak ma amang paditata tuinganan na. Raja
Sadarion ojakono mamang padita doming judika si hobing sarjana teologi, gabe padita fungsional di HKIP Denpasar Resort Balion. Domutusi tabegi majolo surat keputusan ketetapan di pimpinan HKIP taring tu penempatan nasida. Surat keputusan ketetapan nomor 432 garing SK garing 03 garing 2025. Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan DPR Raja Tarutung menimbang tugas panggilan pelayan sesuai dengan Alkitab, Konfesi HKBP, dan aturan-peraturan HKBP, mengingat aturan kepersonaliaan HKBP 2023 dan PPKU 2023, memperhatikan tugas rapat pimpinan HKBP tentang mutasi pelayan penuh waktu, dengan doa memutuskan menetapkan nama Pendeta Doming Judika Sihombing STH, nomor induk kepegawaian 201204 garis datar 1 garis datar 16031 986 garis datar 014, tanggal lahir 16 Maret 1986, jabatan lama Pendeta Fungsional HKBP Resort Cikampek Distrik 18 Jabertang DIY, terhitung mulai tanggal 1 April 2025 menjadi Pendeta Fungsional HKBP Resort Bali Distrik 17 Indonesia bagian timur, dengan ketentuan A. Menjalankan tugas pelayanan seturut dengan firman Tuhan dan senantiasa menghidupi poda tohonan. B. Dan seterusnya. Petikan surat keputusan garing ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan Sekretaris Jenderal HKBP dan seterusnya, serta Parhalado HKBP Resort Bali. Ditetapkan di PR Raja Tarutung pada tanggal 27 Maret tahun 2025. Huria Kristen Batak Protestan Eporus, Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST. Hamu Padita Doming Junika Sihobing Sarjana Teologi, nunga dibagi hamu surat keputusan ketetapan ni Eporus HKIP taringot tu penempatamuna di Huriaun. Atong namanukun mahu di hamu di jolo ni akadongan namar pungu di son, dohok di jolo ni tu hatta Yesus Kristus, Raja Jalanapuna Huriai. Naolo do hamu o jakonon gabe padita fungsional di HKIP Denpasar Resort Balion, jalanaolo do hamu mameleho dirimuna, mangaradoti yak kaulaon pakkobasyoni, molo songoni rohamuna dok hamuma. Marhite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni toddi porbadia. Pas goar ni Eporus HKIP hupa ojak mahamu Padita Doming Junika Sihobing Sarjana Teologi gabe Padita Fungsional di HKIP Denpasar Resort Balion. Sai di dongani debata mahamu mangulahun ulauni asa marsangap goar ni debata marhite-hite pakkobasyom muna. Amin. Hamu akadongan parhalado dohot ruas ni huriani Tuhan Yesus Kristus na di huriaun. Jakon hamuma Padita Doming Judika Sihobing STH, gabe Padita Fungsional di HKIP Denpasar Resort Balion,
di bagasan Yesus Kristus uluni huriai, tangiakon jala urupi hamu manasida di pakkobasionna, asa majadi ulaon nasida di huriaon. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami marhite Yesus Kristus Tuhan nami napuna huriai. Mauliate marohanami jala pujion nami guarmu. Aidang di pasobuho huriami somar permahan. Sai di pabakit hodo akka naposom naburju. Naolo suruomu memaritahon hatam. Nunga di paujak ho paddita doming judika si hobbing sarjana teologi, gabe paddita fungsional di HKP Denpasar, Resort Balion. Pargogoi jala parbisuhi manasida, asapolin di baritahon hatami. Lehon hahipason, hatoguon, dohot hiras niroha, mangarado ti sudeu laud di huriaon, asamar parbue. Hupangi dohami tuho, marhite-hite anakmu, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nuang sahak mahita tu acara na palimahon, madok hata, parjolo pinasahat ma, hata pamuhay, manang perkenalan, sian paddita na di naojak. Parjolo ma tu paddita doming judika si hobbing. Damai. Oh. Mike. Shalom. Horas medeta saluk nama inang. Tabuji matu hata nomor sangap. Buhita manginang do remaja na pusu bulung do sudi ruas. Buhita marpungu di bagas tikion di bagasan lasin roha. Paruju sahli nah parsangin pai hami amang preses nami amang pendeta S Situmpul dot keluarga. Nah parsangnya payami amang pendeta resort amang pendeta D Sibarani dot inang dot keluarga. Nah parsangnya payami amang inang Bible Fro boru semenjuntak dot angginami amang pendeta Firdaus Utaswit dot inang selamat madia benda dua teh. Ison holo kami yang mengamanginang pasautan hata ala arung dope acara ta ima temu pisah man acara perpisahan tu amat tapa diteta amang pendeta Hutasawit jala persikat hami yang mengamanginang partindadan hami di bagasi kion molo inang anope persiaradian natinang di punguan ina manang di area-area mangihut asa adong ma prank
manang songon rahasia songon dia do labot ni suara ni inang panditaon ate jala hami amang inang margoar pandita doming judikasi hombing inang pandita Maria Magdalena Borusi lain jala inang pangitubu Borusi regar inang simatua Borusi yagian jala rap dot hita do amang dot inang simatua nami di tonga-tongaton jala tulumah di bahasa-bahasa tuhata tuhami dak danak imana parjolo namar guar Alvaro Gabriel Tiopan Siombing sonari kelas 4 SD napa 2 hon boru nama guar Elora do Maria Borsiombing kelas 1 SD jalan apa tuluhon ima siap budan dang tabadupe ima namar guar Kensio Tama Sihobing jadi Arab rohanami amang inang tuita sudi ruas ni HKBP Denpasar Bali jakon hamu hami amang inang jala tangyangkon hamu hami asabui hami margogo mangula sudi aka ulon nami pakobosyon nami saleleng hami mangula di tonga-tonga huria tahun ima HKBP Resort Denpasar Bali jala marpagidon hami amang inang tuita salutna asabui hita rap jala bergandengan tangan mahita pajojokon hatani debata di bagasan tonga-tonga ni huriana ima hatasya kami amang inang horasma Saunari Jupang Madikina pasahat hata pertandingan siana pinabarohat amang pandita Firdaus Hutasoid. Horas marita salu na opersangabi kami amang preses amang MPSD amang padita resort enang Bibelfro salut nama nami perhaladu ni huriata HKBP Denpasar soksoni ama nami perhaladu malutung dison sian huriata HKBP Dalung Nusa Dua Pospel Tabanan rong duhida hami nang akama nami ruas ni huria Pospel Tabanan soksoni nang Singaraja di son star lumo bisa lutna di hita salutna akama nami ina nami akadongan remaja na posobulung dohot akana hawlong hami salutna nadong di hita di ingananon di garijaon sadarion akamanginang salinari ma hugora ita salutna horas ma dita salutna dang sanga hami memikiri perpisahanon sa sitong na alani persiapan pernikahan tong sekali
Dari daktar terbagi konsentrasi, terbagi emosi tong di na piga bulan on. Olo no topu ni ingot olo tahe neng pida namai basian huria kay Denpasar. Olo no topu ni ingot salutna kamanginang terlumobi haroro nami di huria tahun sebulan sebelum Covid tiki pitor langsung ma lockdown kita harung boy mangulah maningaha dan pajupang dope hita alih burjo muna aka mengenang ngau pakilalau kami di masa Covid saat do tuhami rupani aka kiriman tiki sipatalungun roha jolma hurangan si panganon ibalubian sipata sampai mabolokon si panganon ulu sampai 5 keluarga sedari mengirim si panganon tu jabu ima HP dang pajupang dope secara langsung dohot nasi darupani ima gorang situ tu pengalaman gorang situ tu persiajaran nah udah potami haburjuon sian salutna ruas ni huria sok-sok nang parhalado di HKBP Denpasaron di ini izin hami amanginang borhak mahami sian huriata mau lihat godang ma disalut nah burjo munai huriope gabe saksi di punguanina narahai ngau cari tahun gabe saksi do nang di sada titik pernguluan nami jadi ada poin emosional juga di pekobesion nami di huriat tahun insalamangi do maaf kami disalut naka hurangan nami saliling marhoba sami aka mengenang di huriat HKBP Denpasar terlumobi di Korama mungkin sian salut naka kategorial aka punguan hola di Korama manau jarak kami boy marsaur secara punguan amangate jadi mangi do maaf kami disalut naka hurangan nami tanya ko kamu mah dinabor hatami makobasi dinganan baru boy dumengga musia kapakobasion nami salutna akahurangan nami na adong dope di huriaon mudah-mudahan boy hututupi hami muse hubaningga kami dinganan pakobasion nami mau lihat maritang yang muna akama nami na nami di partangyang ape di PA di sermon ni parhalado do sermon guru sekolah minggu saya ditanya kodo terlumobi di amang alit Tuhan dibata di aman nami padita ninna sele homma rokapna ninna alani godakian ku repoti hami asabui situasion songonon terlumobi di amang preses repoti hami do asabui terjadi ulaonon sadarion akamanginang jadi anon patad dahud diri pihami di huriane barui dang dohonon nami besi diorani dang mat diori be nga rap dohot tami be buru si diorani hape buru manalu do imana di abirang nami noaeng imara jo dohonon nami aka manginang sa buita lanjut musian non di seberang ulauta serenai mau lihat godang ma dihita salutna mohon maaf di aka hasalaun nami jala pajupang behita muse di tikina dinggan nalehet di aka budian ni Arion imasya kami arung tabanono Shalom papanginang ausad diri dang hubo todope ahandang sidokonoku alai cerita na hubege siang amang padita burju-burju doin naruas ni HKBP Denpasaron alani moliate ma amanginang di sudeha burjuan munai tanya kok kamu memahami di tempat naib baru semoga pelayanan amang pendeta dan juga saya bisa menjadi pelayanan yang lebih baik lagi menutupi segala kekurangan yang ada. Hawi piatong amanginang tanya kokon nami dohamu asa anggiat hamu saitu hipasna tiur aka pasarian asa boe margogo patu pahun gerejaon menjadi gereja yang semakin berkembang, bertumbuh dan juga berdampak bagi internal gereja dan juga bagi luar gereja. Moliate. Hok majo di Julon
amang Pandita Firdaus do inang. Jadi tada do amang Pandita Firdauson Pandita na gudang makaholo. Nakaning holat jongjong pinasida riuh songo perjongjong ni artis. Sada siya sonon rap maboto rohita diojakon Pandita Firdaus salah na do dituson tunggal alai di bagas sadarion tababarohat donasida dua naga besada dalam artian nunga berkeluarga marhasahotan ido si halas sonon mau lihat emang itu hatta namang ihut jupang matikina pasarat hata borhat pajak konon sian sahalat mewakili ruas nang sian parhalado. Akadong parhalado asara mahita pasahaton jalahu pangidohami ma amang ketua sian ama dinalau pasaton hata ala anon adong do pera mata-mata di gedung sekolah minggu jala barsi pangano di sido hita saluna jala di sita patupa don non kombinasi tu aladang boy hita mangadupi pesta gokon sian amang Pandita Firdaus do inang di Bedan di sima tongan nok kita mengkombinasi doho resepsina alani singkat ma sahala ma pasaton hata siak kita sia tonga-tonga ni huriata sada ma sia parhalado sada sia tonga-tonga ni ruas ni huria. Ala sekalian majakod do 75 keluarganya amang Pandita Doming Judika Sihombing sarjana teologia doho inang Roma 70 hala amang inang tes. Siap kami berjuru bang, mulai tema diamu. Terlumobi persangapi kami memang pareses, memang situpul, memang Pandita Resort, inang bibel dot MPSD dot ruas narong di bagas tikyon, nah holong kami. Molotuk kami na pasatok kata, nong hita nama sudiate, dos marwata. Jadi mulai tema dita saluna perjuru mau pasat kami hata perjuru tu amang Pandita Firdaus ada orang so paurat tami ada orang naik matong selama madiamu ala naung GB2 hamu sonare dang saya be ima jo perjuru napa 2 tahun mulai tema ada orang naik tu amang Pandita dina pakku asyomuna di bagas 5 tahun kurang lebih amang di HKBP Denpasar esok Bali macai gurang do naik binai muna akan adinggan tuhami ruas narong di bagason molotong pe arong amang akar ruas najugul di ber kamu di bagas tikyon ba moloboy unang beding otamu tinggal lok kamu di pelebun ketapang marang di bandara nguraya amang teh akan adinggan ima baritok kamu di pakku basyo muna di Bekasi Mustika Jaya siang giak ma tuat tanah masuk-masuk kamu di pakubah semua yang baru saya totong mahamu diramoti Tuhan jalan martaba madihamu bilangan ima syak kami sian Tuhamu amang Pandita Firdaus suang songoni tu amang Pandita Doming Sihombing dot inang mulai tema amang di haroromuna di bagas tikyon ngai pasat temu naking songon hahuasi naman dokok kamu nalalau marhubas di bagas tikyon molotung pe amang ibarat kamu sonon duas nadong dison ba
gurang do perlu da persiajar muda karuason gurang do rohana gurang do nyana ka usul aka ale unang gabe warwamuna nama ngadu pihak dongan nasongoni ale dinggam mata pada pature-ture dengan pertandingan dinggan molotung mamaku bas molotung pe arung aka hahurang di ruas non na pertamo molobonya namang dinggam patiur ramang matang. Jadi selamat datang Madia Mamang, selamat datang Mamu Dinang, do keluarga setuat tama mama somasu do dia kapakku basumuna dibalis selama kurang lebih obat tamaran numanang 5 tahun saya tuat tama totong nama dongan emu ima siak kami ruas pinasa matu dongan paralado Isi masya kita amang sekretaris mak ada orang sohu lanjut tok kami acara asa dong apar tahunnya nasa tong matuson hatulusa dong apar tahun asa sanom meta pas ato songon na ahni huriata jadi shalom madihita salhuna oras madihita nau persangapi hami amang pareses amang stopul do rombongan nasa Surabaya songoni ka donga parhaladu rak mahita dison bolo piau namai wakili basi sadahata mahita asa ape hata nami imar hata muna do tamang pendeta amang Darwin do tinang Bibel jadi mulai hati mah di tu hata terlubumi mai pardului pasata ini tu amang pendeta Firdaus mulai tema tapasa tutuhani amang di pakubasemu di Hakabeden Pasar jala nunga lilik kamu di son rak dodohita terlalu bima dia kaulaun nihuria akaulaun namora namol tadopi domang jala dengkat do sude merdalan ulauni ido nata hamolateo namang apala ditikyon baso ada sartangi yang dohita seperhalado ahape nataula di hurion jadi songonari borak mamang tu inganan ne baru pakubasyon ne baru ima di HKBP Mustika Jaya jadi songkai pasahaton selamat bertugas madisan ba tabba sukses mamang doh tala inang saya dabok ma akan iluan jupang ma nani jalahan amang dah songoni ma pasatami nonong do piramatama di hita songok kata ahamon hata pembukaan mosian perhalata isongoni penang yamang amang doming narotong tuden pasaron makobel si hurian baru rak mahita amang mangula dison sisa daulaud dohita dia kaulaun ni huriatta bolo adong penno nakana hurang naha hurang jelas masalah informasi di terlalu dia kaulau siap hari barak dohita sisa daulaud mahita songoni penang inang ba selamat bertugas ma tong di pasaron songoni ma hurata saotit ma hato pasatam yaung pennon hata di pertemuan tadi GSM jadi sonadong di songon anggaran ni huriata ima songon ganti cenramata adong do di pasat huriata tuhamu amang pendeta Firdaus di pasata ima secara simbolis bolo godang nara ngatak kasih boto amang eteh otik susah dia lasma roh mencala amang dah melatih amang tepuk tangan mahita adong depe sia resort songo donga saulaun di hita HKBP Resort Bali di pasatai ma tuhamu sian resort amang di pasatai tong tiki siap pospel Singaraja pasati tamang langsung
Jadi songoni mah rasa atas yak kami siap perhalado do na mewakili hita saulaon saresot Bali amangda lasma rohamu akan di pasak ni huriatta horas madita. Mangududi bimbingan pastoral masih namang preses hita parhalado hudulma. Ya amanginang napinar sangapan kadongan saulaon dongan pandita dongan full time people flow guru diakones moladong dison lumobiak ka amanginang situa parhalado nadong di Saresot Bali nagpolagat jangbe ala nga pukul 12:25 hanoboy mamuseta pagajang di Torwate. Perjulu selamat datang ma tu padita shopping, selamat marhobas di HKP Resok Bali. Ingok manggia di mana bumi dipijak di situ langit dijujung. Alaihu ingok tong mamereng kearifan lokal. Moloroi baperjul sel serenganan iko para teteonoto doa hana masa jala persiajaran dia nabui dia nasubui. Nang ditonga-tongan di huria pesongonido selamat marhobas madison. Jala tuhat tama margugui hodoh mamasu-masu. Tu Padita Firdaus naking naung lupa dono yang gimana patad dahon na labung nay narak kusanga nakining ala pangujungi nama apa ya ti wagro ginak ngalanya kaparekelnya kainata. Jadi selamat mangulahon pakobasion di distrik Sapulusia Bekasi. Tuhat tama memasu-masu tu Inang Boru Manalu. Selamat datang di keluarga besar pelayan full time. Ingok ma keberhasilan seorang suami ditopang oleh seorang ibu yang sangat luar biasa. Kenapa? Karena seperti kata pepatah, seringkali seperti omongan yang biasa kita dengar, di belakang lelaki sukses pasti ada perempuan hebat. Di mana? Tapi di belakang perempuan hebat pasti ada mantan yang menyesal. Di mana soalnya? Anggona parpudi udah polengot tamu dah, pola bumbuna doi. Selamat datang di keluarga besar full time. Selamat mengikuti pelayanan Pendeta Firdaus di tempat yang baru. Tuhan akan menguatkan, belajarlah. Lah memang sekolah padita dong nadong inang, anggo sekolah natani padita dong. Jadi namar tadang do Pendeta Firdaus, lomorohana di do hatana saut, tak nido, HP gabe natani padita. Jadi marsi ajar menang dah, suku nakka seniormu, dengan pakubasian baru dan sebagai keluarga baru. Selamat menempuh hidup baru. Selamat ribut rukun. Kalau ribut jangan lama-lama, langsung rukun ya. Karena tidak ada keluarga yang tidak ribut, itu pasti ribut. Jadi selamat menempuh hidup baru. Boy mai tuhat tama memasu-masu hita anope tau duti di toro teh kamanginang teh ngabukul tonga sada jala tusude akka amanginang ruas ni huria molo adong akka nahurang lobi pangalahkan di paditatan selilengon tasal puhom mai akka nauli akka naringganima tapeop soni nang tu akka dong aparhalado di pasu-pasu tuhat tama ita saluhu nabutima asa tapaujung ma ulau tadi bagasan selerion tujolo maka dong padita mare de mahita. Di pardalam nan Yesus di joloku holong niro
pala kaki sahat rodi ujung ni pardalaku togu maang jonok tu lambung ni tatangnya kema peliata ali di bata manabi na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan doho nasa ulibasa na mauliutus hupas hat hami ma sian nani lehon mi tu hami pilihan nami tu ho saya jalo mai gabe uap na hucus di jolom pasu-pasu mai jalaramoti asa hupar hasyak kami pilihanon patibul ho karajom mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohan nami marhite-hite toddim asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tu hami asa lam girgir hami madok mauliate tu ho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Alia manami na di Banua Gijang saya pinarbadia maguarmu saya roh maharajaonmu saya saut malamane roham di Banua Tongon songon dari Banua Gijang lehon matuhami sedereon hanguluan siap hari saya sama dosa nami songon panesa nami di dosa di dongan namar dosa tuhami unak kami togi tu pangujunan palua mahami sian pangago hai ho di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho di sodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaor homadamena tu todim amin amin Di juloma amang padita naro doho inang, di bariwa siamunoma amang padita Firdaus doho inang, tajalang ma nasida tujolo amang inang, dukko tajalang anon, tabuak masih panganota di jolo ni gereja, las tabuak ma langsung tu gedung sekolah minggu, di sido hitamar si panganon, jala di si godang do di parade dope akana tabahan. Akan nariko di parmanganata mau lihat ya mak pajono hala amang padita otik asongon namar badai hamu
di tanah